Jah, praegused ja tulevased õpetajad, koolijuhid, haridussõbrad. Tallinna Reaalkooli koolijuhina on mul hea meel teid kutsuda viiendale rahvusvahelisele reaal- ja loodusteadusliku hariduse konverentsile. Konverents toimub 15. ja 16. septembril Tallinna Reaalkoolis. Oleme oma hea partneri Eesti Teadusagentuuriga teinud mitmeid sihiseadeid. Ikka parimaid kogemusi, praktikaid, metoodikaid Eestist, mujalt maailmast, lähemalt ja kaugemalt. Kuidas sättida oma sihiseadeid õpetajana, kuidas leida paremaid võtteid, metoodimist ja hariduslikku pagasid, need on need teemad, mis kõnetavad ikka ja alati õpetajad ja kutsume neid töötubasid, loenguid, ettekanded meie juurde kuulema. Kohtumiseni! Konverentsi avapäeval, 15. septembril, töötame Tallinna Reaalkooli ajaloolises peahoones, mis jaanuaris 2024 tähistab juba oma 140. sünnipäeva. Konverentsi avab riigikontrolör Janar Holm, kes vaatab, kuidas Eesti koolil ja Eesti õpetajal läheb lähtudes oma valdkonnast. Edasi vaatame valdkondlikke arengukavasid, räägime õppe individualiseerimisest, õppekäikudest, tehisarust ning päeva lõpus mõtestame, milline on Eesti õpetaja karjäärimudel ja eelkõige, mida on õppida erinevate riikide kogemusest õpetajate karjäärimudeli disainimisel. Õhtul koguneme Niguliste muuseumi, kus on võimalik nautida kunsti, muusikat ja mõnusaid lühiettekandeid erinevate välispartnerite ning Eesti esinejate poolt. 16. septembril avab konverentsi haridus- ja teadusminister Kristina Kallas. Seejärel töötavad õpetajad kahes koolihoones. Peamajas on võimalik kuulata ettekandeid keskkonnaharidusest, kliimapoliitikast ning mõtestame, kuidas on toimunud ainekavade ajakohastamine. Ning päeva lõpetame viguriga kaartidega. Lisaks sellel on võimalik nautida erinevaid loenguid ja töötubasid. Klassiõpetajatele oleme spetsiaalselt disaininud koolituspäeva esimese ja teise kooliastme reaal- ja loodusteadusliku hariduse rõhuasetustega. Neil on võimalik kõneleda ennastjuhtivast õppijast, rääkida sellest, kuidas toetada õpilaste digioskuste ja õpioskuste kujunemist, samuti kuidas toetada õpilaste annete arendamist ning jällegi nautida erinevaid töötubasid ja loenguid paralleelsetes sessioonides. Meie viienda konverentsi töötubade hulgast leiab meile pärast iga reaal- ja loodusteaduste õpetaja. Maateaduste vallast ja üldharivast käsitleme Eesti maavarade, kriitiliste toormete ja nende kasutamisega seotud keskkonna ja ühiskonna probleeme, kliimateadlikust ning tervisealase väärinfo äratundmist. Ise saab käed külge panna nii jada- ja rööpühenduse töötoas kui ka toidus ja toidulisandites sisalduvate valkude töötoas. Loodusesõpradega jagame kogemusi veskimetsa õppepäevast ja nutikasvuhoonest, uurimislaborist ja õpirändest. Matemaatikast pakume fraktaalgeomeetriat algajatele ning põnevat loendamise töötuba ja oma kogemusi koostöisest õpetamisest. Lõimitud ja mängulise õppega tegutseme põgenemistoa disainimise formaadis. Omal kohal on ka ümberpööratud klassiruum ning poolautonoomse robotassistendi kasutamine õppes. Kogemusi jagavad head kolleegid näiteks Kasahstanist ja Usbekistanist. Konverentsil näeme!